Thlarau si kan ti tikah thlarau cu hmuh khawh a si lo, tongh khawh zong a si lo i van kan phak tikah hin Pa Pathian thlarau simi Pa Pathian hi kan hmu ve hnga maw? Maw Fapa Jesuh lawng dah kan hmuh hnga? Kan kai ve rih lo cucu hmuh awk cu har ngai ve. Cunain Bible kan hmuh ning khan chim hau i keimah ka hmuh ning in ka chim ko lai i Pathian cu thlarau a si i thlarau zong hi thlarau cu si hmuh khawh lomi si. Cucaah cun van kan kai tikah hin keimah ka zumh ning te ahcun Pathian kan hmu lai lo. Hiti hmuh khawh ning mu ma cun thlarau zong hi hmuh khawh in kan hmu lai lo. Kan hmuh laimi cu Jesuh si lai. I Jesuh ah hin pa sinak le thlarau sinak kha a um caah Jesuh kan hmuh ahhin pa hmuh he ai khat lai, thlarau hmuh he ai khat lai. Cucaah cun hi vawlei cung i biakam hlun i rian a rak ṭuan tik zongah khan Jesuh thlarau a um ko. Cun vailamtahnak a thih tiang zongah khan Jesuh a um ko, thlarau a um ko. Cun nihin ni zongah hin cu ṭhiamṭhiam van kan kai tik zongah hin cu ṭhiamṭhiam kha a si ko lai. Cucaah cun van ah hin keimah ka ruah ning tiah cun Pathian cu thlarau a si kan hmu kho lai ti ka ruat lo. Cun thlarau zong cu thlarau si caan kan hmu kho lai ti ka ruat lo i kan hmuh laimi cu Jesuh a si lai ti hin keimah si tu tiang hi ka zumh ko. Jesuh ka hmuh te lai, amah nih a ka don te lai, ka hmuh te lai, ka Bawipa ka ti te lai ti kha ka zumh ko cu. I khah peng zong hi ka uar lo i kan van i dannak view dang in ka vun chim ve hmanh lai. John dal khat kuat khat John dal khat caang thum caang thum caang hnih caang thum na rel siah cun amah a langh te tikah cun mi zei kan si lai cu kan hngal lo. Cun asinain amah bantuk kan si lai i cuticun a sining tein kan hmuh lai tiah a ti i pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu atu i U Thawng chimmi kha si dawh tuk a lo a lo a lawhnak cu Jesuh lawnglawng kha thlarau si ṭung i minung sinak ai lak i hmuh awk ṭha na ummi Pathian cu Jesuh si caah khan Jesuh ka hmuh te lai tiah tinak kha si. Ṭha ko, Jesuh cu kan hmuh hrimhrim ko lai, fiang ko. Sihmanhsehlaw kei ka hmuh ning ahcun Jesuh kha kan chungah thlarau in khua a sa i kan thawh te tikah hin Jesuh a thawh ning bantuk khan kan va tho ve te lai va si kaw. Jesuh nih a pa a hmuh ning bantuk khan a pa kha kan hmuh te lai ti kha vun chim ka duhmi si i atu ah khan minung mit cun thlarau kan hmu kho lo tiah na ti. Minung mit in na ruah siah cun aw thlarau cu hmuh phung si lo cu ta, hmuh khawh si lo na timi kha zeidah na tuak te cun atu na minung sinak tam in na tuat caah khan a si. Sinain atu ning hin pennak chung kan um lai lo i khi a thi khomi pum le a thi kho lomi pum ah thawhter kan si te tikah aho he kan kan i lawh lai ti cun Jesuh a thawh ṭhan hnu sunparnak pum i a thawh bantuk khan kan i lo te lai i amah Jesuh zong nih khan pa kha fiang tein a hmuh bantuk khan nang le kei zong nih pa zong fiang tein kan hmuh lai, thlarau zong fiang tein kan hmuh lai, fa zong khan a ti bantukin fiang tein kan hmuh lai. Nang nih fa lawng kan hmuh lai na timi kha pa zong na hmuh lai, thlarau zong na hmuh lai. Zeicahtiah cun atu bantuk kan mit le kan sining cu si ti fom lai lo cu teh. Thlarau pum cun pe um lai, thlarau le thlarau cu pei an i hmuh te fom lai cu ti kha a tawinak in kan Bible kan theology a kauh kho deuhnak hnga ding caah vun chim ka duhmi si. Cucaah van in kan tlun tikah hin atu na mit in na tuak si cun Jesuh bak kha ṭhutnak cung a ṭhu lai kan hmuh lai ti khan kan ruah. Asinain khanak khan thuh deuh dawh a si. Zeicahtiah cun Jesuh bantuk bak kan si lai caah Jesuh nih ka pa ka pa tiah a kawh ah hin a mui zong a hmuh ko lai tiah ka ruah. A mui zong hmuh ko lai ka ti tikah khi vun ka theihthiam piak law thlarau nih cun mui a ngei lo na timi minung ca khan mui a ngeih lo bia kha si. Na hngalh bantukin minung le minung kan i hmu nain kan cu minung kan si ca zan ah khua kan hmu ti lo. Sinain thlarau cu an i hmu ko. Cu bantuk cun van in kan tlun tikah hin a si ve te lai. Pa zong fiang tein kan hmuh lai. Cun fa zong fiang tein kan hmuh lai. Cun thlarau kan timi zong fiang tein kan hmuh lai ti kha chim ka duhmi si ve. Van le vawlei an rak ser ka hrawnghrang minung ser hlan, Jesuh zong a rak ṭum hlan ahhin Pa, Fa, Thlarau tiin lungthu pathum bantuk tein rak ṭhu ṭi in khuakhang ṭi phun i hmu dih in an um hnga maw? Si, Pu Thawng nih a van bet ṭhan te lai. Pa le Fa le Thiang Thlarau hi an pathum tein an pathum ka ti ko lai. Pathum pakhat kha Trinity kan ti caah pathum a simi pakhat a si ṭung nain pathum a simi hi an rak um ṭi hrimhrim caah cun dawkaw Pathian cu dawtnak ti cu si cu. Dawtnak Pathian nih hin va dawt awk object a ngeih lo ahcun dawtmi a ngeih lo cun dawtnak a si kho lo. Cucaah cun Pa Fa Thiang Thlarau ti hi hramthawknak ngei lo khan rak um diam cang cu. A hram in an rak um a lai donghnak le hramthawknak cu ngei fom hna hlah kaw hiti hin an um zungzal pathum kha an si peng zungzal ti hi tawinak an vun chim ka duh. Cucaah cun van inn kan tlun tik zongah makha pathum an sinak kong cu minung sin ah cun thlarau kong hrilhfiah cu Bible nih a kan hmuhsak tiang lawng chim awk a va ṭhat caah makha tiang lawng kha minung bia le hla nih cun a va zawh i kha pin kan chim ahcun kan va tlau cang lai caah van inn kan tlun tikah hin cun hi atu i Bible i kan hmuhmi pinlei thil thlarau mit kan va ngeih ve tik thlarau pum in kan va thawh tikah cun thil hi tampi atu i kan ruah ning he ai lawh lonak a um te ko lai Pathian kong ah cun ti kha chim ka duhmi si. A Pathian atu cu kan kong sin kha Pathian biaknak kong si caah Pathian kan biak kan ti tikah hin kan biakmi object taktak hi pa ma si maw Jesuh ma si maw thlarau dah si? Si maka kha thumkomh Pathian kan timi lengmang ah khan na kir a hau i thumkomh Pathian timi hi vawlei kanan in na tuak i fak tuk in na ṭhen ahcun atu i issue kha hung chuak khomi si. Cun Pathian ka bia Israel mi hna Pathian nih bia cah pengmi hna cu Pathian pakhat lawng nan ngei ti kha khi an muru bik cem kha sok Pathian pakhat Pathian pakhat ti lawng kha si. Maka Pathian pakhat kha kan biakmi si. Sinain cu Pathian pakhat cu Bible i kan zoh tikah Pa, Fa, Thiang Thlarau in ai lang i an pathum te kha rian an ṭuan ṭi peng. Aw, a va mak ve. Pakhat si ṭung, pathum si ṭung tiah nihin ni tiang minung thluak nih a phisin khawh lomi cu a si. Cucaah cun nihin ah kan biakmi hi Pathian pakhat kan bia. Cu Pathian pakhat chung tu ahcun Pa, Fa, Thiang Thlarau khan um ti kha chim ka duhmi cu si. Thla kan cam tikah hin tah Jesuh sinah va thla kan cam aw Jesuh ti maw kan ti hnga silole aw thlarau ti maw kan cam hnga zeitindah thla kan cam tikah ho sinah cam bik dawh a si? Si Pathian sinah thla kan cam tik paohpaoh ah Pathian sinah thla kan cam i Pathian kan ti paoh ah khan amah Jesuh zong kha aa tel ko, Thlarau zong kha aa tel ko. Pathian kan hon ti paohpaoh ah khan sinak pathum pakhat kha a sawh zungzal i amah belte cu Pathian sinak thla sin i thla kan cam tikah Jesuh Khrih thawngin thlarau bawmhnak in Pathian sinah khan thla kan cam i cucaah cun kanmah a kan bawm i a kan autertu kha thlarau a si. Cu au awk a kan hngalhtertu kha Jesuh a si. Jesuh nih a kan dawtnak a kan khamh i a fa a kan canter hnu ah Pathian kha ka pa tiah kan ti khawh i cu ti khawhnak ding ah cun thlarau zong nih cun a kan bawmh i khakha a um tu ding si cun kan hon auh tikah cu hna pathum ṭhiamṭhiam cu anmah pathum cu pakhat an si caah Pathian tiah kan tinak kha si. Maka kong ka cu a tam deuhdeuh ceih lengmang ahcun khi ke a va fak chin lengmang i kan ceih lo hmanh ah khan vai ah khan kan dam deuh. Kan ceih paoh ah khan kan lungre thei chin lengmang. Zeicahcun van zong cu kan phan bal rih lo, a thi zong kan thi ta rih lo. Ma caan cun kan hngalhmi kha um lo, kan hngalhmi cu maka tiang kha a si. I maka leng kha cu thla nan cam tikah hodah nan va chim tik cun Pathian kan pa amah Jesuh zong nih pa ka pa a ti bantuk Jesuh nih ka pa a timi kha ka pa kan ti ve ma cu kan hei cam kha si ko i ma cu ruangah cun voikhat voihnih Khrihfabu ah Jesuh min hi hman lo zongah a poi maw tiah a hong chuah futfatnak kha si i a theology taktak le a khuaruah ning taktak cu Jesuh he rocotu kan si. Kan roco kan roco dingmi cu Pathian sinin a rami ro kha kan co. A co ti dingmi kan si. Jesuh Khrih in tasin kan co lo. Jesuh he kan co ti. Jesuh he unau kan si. Cu tikah cun Jesuh he unau kan si tikah khan Jesuh nih ka pa a ti ah khan kannih zong nih ka pa tinak nawl kan nei ve. Cu tikah cun thla kan cam tikah a karlak ah a hau min zong chim theng loin ka pa kan ti ah hin a tling ko tiah bia hong chuahnak kha si. Makha bia zong kha va el dih awk zong khi a si lem lo i theology thil umtuning taktak khin kannih cu Jesuh he ai tluk bakmi kan si. Jesuh he kan sining ai khat. Jesuh nih hin ka ro co hawi a kan ti cu. Ka ro co keimah thawng ka ro nan co lai cu a kan ti lo. Keimah nih ka comi ro te hi ka ro co hawi nan si ti ti. Pathian ro co tu nan si keimah he ti. Ma cu ti a ti ca cun Jesuh he kan sining te hi ai khat caah Pathian kha ka pa ti ca kan nih ka pa tiah Jesuh a ti tuk te khan tinak nawl kha kan ngei ve. Khakha theology a thu taktak se zapi nih zeidah Jesuh min in thla nan cam lai te pei ti kha tiah ti kan hawipa nih cun Mathai ngan panga Jesuh min thla nan cam lai ti amen ti um ko tiah a kan ti bantuk khan maka a um sasai lomi tiang khan in kan thinlung ah khan a kan suai a kan suai ca khan kan hei chim mi kha si. Kan thinlung taktak ah cun maka kha a um tuning kha si ti kha tlawmpal te van peh soh bia kha ka van peh soh ta khi ka duh. Cun Pathian biak timi kan hnu zong kan hnu zarh ah khan kan chim cang i biak timi cu